بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله رب العالمين. Kwezi watukufu wa Komori, wa Ndzuwani, mahudhuria pvanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lazima nizingare shabaha shinu, nimwambieni hamara asaya, عيدين الفائزين، سنين بعد سنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، وكل عام وأنتم بخير، في عافية وسلامة إن شاء الله تعالى. Kwezi watukufu, tsifanye mazoea yanu kaya ngariswali idi Ngazidja, sha lazima ridje harumwa emasiwa, ripve ho mhono wa idi. Nge madeli zambwa pvanu, tsiswali idi tsiroha, harumwa dhwamana za kidaula, sha pvo horedjei, lazima rifanye misafara yinu, hususwan ndaha Shawali djahisi. Kangapvo yo idi ya Ramadhani, ne idi ya sita, idi ya sita, ndeka mndru atimize sita. Pvale ila uka ngarifungao baada ya Ramadhani ila hikima nkuu yaho wa Komori. Sha pvala ze sita, sita za Shawali, eka ngofanyo ndzima ndzima, hau mbili mbili, eda katsuka handza, e muhimu ndo uka omwezi wa Shawali utsihise, raha wedjafunga ze tsumu zo ndraru. Sha wa Komori hikima yahao, wadja wakaudundza pvala ili wa encourager wala wandru watsushinda funga ze tsumu. Tsonga, nyi nde mzidjuwao, wandru sotse hambe singwaelewao, wadje washinde walipve wakati ula, watsidaze hata etsumu ngedjao, ayi, pvala tsidiwaza ndjalipve tsumu. Pvange pvala ngariwa accompagner o pvala, ili rifanye tsumu ila, pvange ila nde hikima yaho wa Komori, ya ukaya kapvatsi mndru ya paro para tsumu akaka ilipvi. Bade kaya mndru ahundra ni ba Mwenyezi Mungu na msamihi, sha si utsanganyiha sontsi. Epvange hukaya omwezi unu, ripvire, ripve hono mhono wa idi, yapvo ngapvo idi yahe tsumu, ngapvo idi yahe sitati, yapvo rikaudja ni yole wenu, yahe tsumu, ne yahe sita, eka Mungu apvendze, ngaridjo henda Mwali, ye mfomontsi, ripvehe omhono wa idi iho. Mwenyezi Mungu adjaaliye, hama ndeli zambwa pvanu, rishukuriye Mwenyezi Mungu, haka nde hamba waye, uka haidi kudjo mshukuriya, kudjo mzidiya. Harudi hazamba waye, uka eka mndru hashukuriya, pvala ngudjishukuriyo yeye. Sha tsi Mwenyezi Mungu akauwa ghaniyun hamid. Wenge tajiri, katsina besoin heze shukura zahatru, sha pvala sisi ndo wonesa uka rikubali, karihundru neema yadjuwa urizidiya, wenge lazima rishukuriye neema Mwenyezi Mungu. Mafundi kwezi nakata mtsuma mbiani, ka inu ngandzao ikeya thème. Ike namna uka haini pvahanu wandru wadjo hundrana, e shukra inu wandru wadje nayo. Ho misirini, ho lekoli, ho mabangweni, ngandzao ritsidiwaze e neema Mwenyezi Mungu arinka, rishukuriye, yadje arizidiye eka Mwenyezi Mungu apvendze. Yapvo, ngamtsaho mnelewa, wandru wadja pvanu ndazipvo tasi, ambeshole marahaba, pvo mwahadja, mwatsulemewa mwagambudu zanyu, yao mahaba mendji mwakaunonisayo, wenge marahaba mendji, ngamombo Mungu ka Mwenyezi Mungu ngudjo mlipvani ka Mwenyezi Mungu apvendze. Mwono hata wandru wakaurongowa pvanu, wakauletsa hakuno ngamdjadjuha mwaroha, sha mtsoda za mkantsi. Mwengena mke makini, ba mdjofanya saya ndzima, hau saa mbili, hau saa ndraru. Mwengena mke makini, ndo, ndo, ndo. Mke makini, namdjokaya, kapvatsi pvatsa bo upande uwo. Epvo nge, mwono wandru wapvira pvanu. Heli mdru kwaka udja pvala dje djitaka hari ngulekezo mkababa, na baraka ndzo wambe kana mziye. Mndru udjitakare male. Male wafanya kataka akamkutuza, apvaha nge mdukuzi, ntsudjuwe fasira mkutuzi na mdukuzi ndini. Sha mi ngamwelewa ukaya ndizo rahamba kana shukuri Mwenyezi Mungu, ngwadjaanlie ze mbwana razifanya, Mwenyezi Mungu aridjaanlie harumwa wade wa peunu, rawananuo hata rawaswili daraja ukaya harumwa dunia kamili, ngapvo wandru waruwanidiu, na wandru waruhusudiu, Mwenyezi Mungu narihafadhwi. Hauka owade unu udja, udjo mahalani pia, harumwa ze walo matajiri, walo na zila lapitali pia ngambonao harumwa télé, tsi zilo na lapitali basi kwatsunda mbapvi hanu wahantsi mwade, e mwade nguko garini, hende hakaziwa oxygène ho garini. Pvenge narishukuri Mwenyezi Mungu neema iyo. Wange idja ritsanganya hasontsi pia rambika, naridunge ze ndzia rambilwa ni maduktera, bado djo shinda riwaswili, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu nawadjaze kheri, e maduktera hatru, Mwenyezi Mungu nawadjaze kheri, e personnel de santé, nguya wadjaze kheri, e mamiliteri, heli watsanganyiha, ze ndrongoo zinu rawananizo hata riwaswili apvaha inu. Epvenge tsiwono, kaze ntsu zinu. Haini sababu alo monano, baze kamdru aringe mikro katwandza ipuliye. Akazila hale garda kaurongoa. Sha mze Kombo la urongoa kadonda ru mwezi. Ngena mahamida ruke djarongoa. Ngena mwelewa, baka handza rattraper. Izo atsuza babala, bala hatso dona ngali yadja, wangu nefunye matso. Kami ntsu huona. Sha mdukuza kaya mba nafasi. Wenge kamakini banga romba Mungu. Rona na juzi harumwa ye interministériel nungo fanya harumwa covid. Rangalie situation liliyo, randisa matsantso, rihulu matsantso wo Shini. Mwenyezi Mungu adjaanlia Shini wadi warisaidia tsena, ikao lazimu haraka waswili pvanu, ridje rikazane matsantso. Mwenyezi Mungu adjaanlie mkazane ze dua, ika riwaswili mwezi, mezi mili pvanu, ika, e namna de heli lonu, yapvo ngaridjo buwa, e namna yaka hale, wakati ula, yapvo mze Kombo, ngodjo rongoa kadondaro harumwa mwezi, apvo kango rongoa harumwa, ngodjo ka mfupvi. Anu ka, ngodjo ka mkutsi de heli yawo, kuna uka mdile. Ewenge, yapvo, nyi wandru mwakaunlila pvanu, itsama hangu ndiyo ndo kaya ha usikitifu, Mwenyezi Mungu afanye izo akaandza, ikana mwananyasi yaka conseiller wahangu ho présidence, Mwenyezi Mungu amtamani djana, wenge ikao lazimu, rendera mwombe dua rimdzihe, wende mara rafanye litarila. Sha wakati nande harishilana kangaridjao, ngapvadja kamba tabu, yamve ikapvo, sha wakati wahenda iho hata ritimizi, ridje pvafanye ritari, ngamfikiri ukaya ngamdjo helewa, eza dunga pvunu ka Mwenyezi Mungu adjaanlie, riwambe dua wontsi pia, wa Mwenyezi Mungu awatamani, Mwenyezi Mungu yawasamihi, yawalaze pvahanu pvema, si rabaki arinike mwiso mwema ka Mungu apvendze, ikane husnul khatima, na ndo warombe dua ka Mungu apvendze. Yapvo handisa Mze Kombo hakavumbwa ze ndzia, menge kaudja nimwambieni wazungu wambao bonne nouvelle, ye pare ya sima ya Mtsamdu na sima, isa rihundre financement, e appel d'offre, isa ilansewa. Wenge ngaromba Mungu, pvanu raha umwaha unu wedjahisa, ze hazi zandisika Mwenyezi Mungu apvendze. Apvo tsi ndizo bahi, sha e pare, ngodjo ka makini bo kordi, e pare ya Nyumakele ya handa, na Nyumakele ya pvili, rizifikiri. Marhaban. Mashallah, mashallah. Ewa. Tia hunu, tia hunu, tia hunu. Tia hunu, tia hunu, tia hunu, tia hunu. Atsikandza tsidjorenga inu. Akaula munike ya le grand-mère wa tsobanu. Wengeze pare izo, ngizo harumwa ze fikira, na mke makini ba ndo twaze fatiha ridjo zitimizi ka Mungu apvendze. Rikena mwori zione, karina hangwa zo ha fatiha, sha ridjo kana mwori zione. Mungu adjaanlie. Hama ndeliza hamba pvanu. Ema yanike wana. Wadjo ukaza wendelee, yapvo rakaza, wafanye ndjema, halizo rafanya. Aka Mungu ahepvendza owana, wo, wadjo soma, kini ha wadjo kana akili nasi, wadjo kana msomo nasi, izo romba ndo karikena muo, rione ridjibiwa, akadere rambilwa kairi wona ndro, hana hundrwa ni ndro. Apvo muferesho bo kuswayi. Washinda somesa mdukuwa. Ufanya hazi halisi. Aka mndru mwendza itswa idziro halisi halisi. Na itso idziro, bon, sheka haelezwa kado zindje tselewa, pvengapvo kuswaya ka mufereshe ndo ndo, okari pvala, wandru sabka, emfundi daka nde mnashoni daka hodari. Opvande wa honda we sha tsi mdukuu. She mndru aka hunsomesa, mi naka hodari, sha tsi le fundi tsi laka hodari, she mi naka hodari. Kwezi, emahadisi ndawo ndeze shukura. Kapvatsi pvapvili tsena. Kapvatsi pvapvili. Rambilwa zo, rambilwa zo, rambilwa. Hayi mara mpia rutsungo hambilwa. Wenge lazima rikazane. Baba ha kalima kikomori ndziro halisi, ya lazimu haraka rizape. Yauka hari mkomori, eka djinema itsiko mwe ilawa. Yapvo mndru akamba hikima iyo, yakamba zindrongo izo, apvo haka urinka msomo. Na mndru djuwe neema raha idjalawa. Yapvo ndo ka nardo shukuru ya Mwenyezi Mungu. Beka udjuwe neema raha idjalawa, basi ndazila rambilwa, وأن أعمل صالحا ترضاه. Yapvo kodjo fanya ndrongo, ye neema ila ibaki. Sheka leo inu, hudaze neema idja, kudjadjuwa ka ilawa, endo lawa ngedjo ka trop tard. Namkera zindrenge mfano. Rifanya mpango wa ufanya elapitali inu, badala ya hwenda Tanzania, ya hwenda Bushini, ya hwenda Shini, ya hwenda Dubai. Mndru yadje iho ya hundro nono wahe ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ze hazi zandisa, wandru walo iho ngwaonao, alhamdulillah, ngazelelao ndo ndo ndo. Wandru waka ufinance mapesa, si nde rapara sisi. Rifanya we hazi iyo, wonge awe na mdjifahari, ba yao ngaridja bwawa, sha wo ripara. Rifanya hazi iyo. Ze hazi ngazendeleao. Ngaridjo waswili ka Mwenyezi Mungu apvendze. Hayini za ufanya rifanya, wandru wasandisa former ye madoktera. Randisa tsena ze équipement lazimu zike yapvo. Ngakeno ngotsi ndo kari wa ha lapitali. Sha ngazo pvwake ze équipement. Pvwakene madoktera wa ufanya hazi. Rizita ndziani pia. Basi izo riomba Mungu ndo ka eka ihisa, rishukuriye Mwenyezi Mungu. Yapvo ndo ka ola kahuifanya. Ko kudjo roha yapvo, ha, heri ka Mungu apvendze. Ye udjo hudja ambilwa ka hesheleya ye lapitali iyo. Udo yangaliya, itsidjo dja idja imenyeha. Hesheleya lapitali iyo, hayini za ufanya uifanye, ba iyo ifanyiwa he faida yahe ntsi pia. Epvo nge iyo nde mahadisi, bo mafundi, bo wandru wa mila na ntsi, bo wandru wa siasa pia, hayini mahala djo ka nde shukra, na shukra Mwenyezi Mungu. Na shukra Mwenyezi Mungu, ukaya ngamwona ntsi yahatru, ngasina maha 43 ya uhuru, na ntsi zilo na maha 30 naya, basi alhamdulillah, na shukra Mwenyezi Mungu. Wandru walo iho waro, disao, disao, djao, djao, dictature. Na mwambiye, ukaya harumwa maha 43, rifanya alternance politique pacifique za opposition na pouvoir. Ngapvo ntsi zilo na maha 30 ya indépendance kwadja paro djuwa alternance hindrini. Ngapvo juzi waka udjuwa alternance ya handani ya mndru avotewa, yaka unikwa mndru avotewa ye pouvoir. Harumwa maha 30. Sisi mwono, raha redjadja harumwa ye okutuzi, sha Mze Djohar na Taki, Mngu na warehemu, wafanya alternance pacifique. Ridja mwono, tsirengezi, 2002 tsivotewa, 2006 tsinke mwanama. 2006 hanka mwananya 2011. 2011 tsinikiwayo 2016. Basi izo ndrongoo ya lazimu rizishukuriye. Na pvo tsena, izo ndo arinkao ze leçon. 2006 pvo nakauroha tsikana candidat wahangu, nina kanezi hashindwa. Tsikubali ka hashindwa. 2016, tsikaushindana no wandru wa kanezi, tsiwashindi. Yapvo narishukuriye Mungu. Yapvo naridjifahari. Sha fakhari tsi kibri, aka mze wahangu mza wara muda mrehemu, hamba mwanadamu utsina mba kibri, wo tsi mwanadamu mba kibri, ani, tsi kibri nyindji mba kibri. Ani ado kale wenu ufakhari ka ufanya ndrongo. Basi wa Komoro ndo hukana baraka. Naridjifakhari. Ba izo kazidjafanywa ni mndru mdzima. Haini yakana ezi yakauzifanya, emana azifanya, ndapvo mwamuhimiliya. Emana azifanya, ndapvo ka, ngamdru hiyo sha kamtsuvuri zabwe. Epvo nge ye ndziya nda yinu naridunge, Mnyezi Mungu ngudjo riwaswilishe ka Mnyezi Mungu apvendze. Ze aya zasomwa pvanu, يا أيها الناس اتقوا ربكم. يا أيها الذين آمنوا هاو، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Basi mengoni mwe siri yahe Qur'an. Nukara sha khuswai. Pvatsu hamba unsomese kutsukiri wansomesa. Sha ka correcteur hangu apvo ndo ncorrige. Mengoni mwe siri nkuu yahe Qur'ani, ndo ukaya aya ngo isomo, ufikiri la ndo wakati si hao, haka nge uconsidérer na événement yadjiri wakati ula. Na iyo Qur'ani yahadja ngasina maha 1400 naya. Basi, Mtrume hamba arambiye, واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء. Namshukuri ani, dhukuru ni'mat Allah, namzishukuriye. Zabwa pvanu, kahoshukuriya ndo uvumbwe neema, directeur de cabinet hazamba. Namshukuriye nde Mnyezi Mungu mka maadui, فألف بين قلوبكم. Tsidja tsitsanganya eniyo yahanyu. Ngiyapvo kwezi kopvopvira, ha? Haini mndru atimizi midzo mili, ngwesheleo ka 96, 97, kapvatsi Mndzuwani yaka Ngazidja yadjo subutu yadje Ndzuwani. Wala kapvatsi Mndzuwani yadjo subutu yende Ngazidja. Izo karidjambilwa sha rizienshi. Basi aya yasiha, rilo na maha 1400 iyo, idjo wakati iyo, mndru fikira hamba ndo wakati kausiha. Mengoni mwa ze siri zahe Qur'an. Yo mengoni mwa ze siri zahawo ramba ukaya, haini utsahao ngoziundru harumwa Qur'ani. Haini mamnongo djo kawitsa ngotsodjo ihundra harumwa Qur'ani. Wende sha tsunga Qur'ani, alhamdulillah, hata pvaha yatsubadiliwa, hauka Mnyezi Mungu hamba ukaya, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Mnyezi Mungu nde yuhafadhwi. She siri yahawo, haufanisa ne zizo saya, e Taurati ne Injili. Ndo uka ele unge badilwa irende pvoko haini ndrongo zadjiri, ngotsungo hundra ndrongo harumwa aya ngambao ze ndrongo zila wizo. Haini ndrongo zadjiri. Epvo nge, iyo kedjadjo badili. Epvo nge, iyo, aya ila, ikaurongoza wandru wa Maka nao piya sha sisi ikaurirongoza. Epvo nge, narishukuru neema Mnyezi Mungu. Heza djiri, Mnyezi Mungu hadjaaliya rahundra shawiri hata rawasuli pvanu. Apvo kwezi wandzuwani watukufu. Tsikandza nimrumiyeni. Wana hatru, wanama, wanadjuwa, wazo hatru, walo harumwa she isiwa sha tsanu sha Kikomori, haka pvaha zisiwa ngizo zitsanu. Ngasina zine harumwa Océan Indien, ngasina idzima shiliyo en Europe, harumwa ntsi yambwao nde Farantsa. Nambwambe ukaya, mi tsika mfikiri walo Farantsa, ngwaundru wafwariye Macron na Sarkozy kamrinke Maore. Ngamwisha kwadja paro ivumbuwa. Ipvala ngwa wahare zadjiri, ndo tsu zadjiri. Mi tsika dami na Macron tsimwambiya. Ka Maore e Comorien pvahamba e Française. Tsamba yapvo naritsanganyihe ritsahe shawiri, pvapvo ngapvo ikhtilafu. Wo nde président tsimwambiya, ngele wa Komori mlo Farantsa, ntsi ndo wazungu, ngwahepvendza. Sha enyi kamna udjuwa uhadisi ndanyi nao. Mwaka ma intermédiaire wahatru harumwa solution iyo. Sha ndo kamtsi ndo hamba, tsi shao. Pvo nge iyo namke makini. Hauka shila isiwa shahatru lazimu rishiswarifu. E diaspora wala wa Komori, nasi ngariwashukuriyao izo wafanyao harumwa entsi inu. Sha ha usikitifu, hapvaha ndo pvwadja wandru wandzo wadjo wamenye ze ndrongoo wakaufanya. Epvo nge, lazima riswarifu sha pvao unu warisaidie. Haukaya hunu, mengoni mwa ze ndrongoo rahundra harumwa entsi yahatru inu, ya uka wandru wawana na ze ndzaya, na kadha na kadha, ngone mzaza mbapvo, ukaya entsu hole apvaha, ngiyo mahalani piya, nge hulwao. Izo koni nge hulwao. Hauka mwezi mdzima ripvwa mezi miraru. Sha wananyasi walo Farantsa pvao ngwasaidiyao ndrongoo. Haka wandru piya kwatsi harumwa fonction publique. Epvo nge omsaada wahawo utowa ze ndzaya, ngariwashukuriyao. Izo ritsahao ndo uka ridunga no msaada wo tsena usaidie harumwa ye akiba yahe ntsi. Ya uka leo ndrongoo ridjo udjuwa uzifanya pvanu, rizifanye pvanu sharti nde rihulu pvondze. Yo nde étape ridjo ka wasulika Mngu apvendze. Hapvaha ngwasaidiyao ze famille harumwa uka watsike ndzaya, ngwasaidiyao ze famille harumwa kani brown ne pvahanu yalale, alhamdulillah, ngudjo wadjaza kheri, ngwasaidiyao ze famille wana walo likoli. Sha ridjwandza maudu, ritwali erdjo ridjo ufanyadje, ya uka leo inu Ndzuwani ngamlao 60% ya ntsohole. Eya ridjo ufanyadje leo inu rilime, mle 60% ya produits locaux, ukomande 40% ya ntsohole. Apvo ridjo hundra mapesa. Hau rilime ntsohole. Eka leo rabaka, karitsulima ntsohole, nda hondze pvondze, baka rio shindo shindana na wabushi na wao ne mapakistani. Sha na ritsorima ntsohole, idjo ritosha sisi lile, nda ila rambwao autosuffisance alimentaire. Epvo nge iyo, ndizo rombao wananyasi wa diaspora, rike hadisi matwalao, sha wandru walo iho wafanya ze coup d'État, yo shughuli yahao. Wandru wakati fanya coup d'État, nongwa tsungo fanya coup d'État. Coup d'État ndraru hau nne tsongo fanywa, ngapvafanywa juzi, na ripvale dasi da mwiso, ngapvadjoka udja saya. Ala kulli hal. Zamba pvanu kwezi watukufu. Pvanu, ngapvo ndrongoo ndziro. Nadjo handza haraka mrambiye si wana hanyu. Hamba ngwandzo ufanye siasa, hau ngwandzo ufanye ndrongoo tsu za siasa. Sha eka ngwandzo ufanye ndrongoo za siasa, yapvo ngapvo ndzia lazimu wandru wadunge. Wazungu wamba kapvahe limite droite na limite gauche. Yapvo ndzia iyo ndo ukaya ngandzo ufanye sha pvire hata uhundre yezi. Hapvaha rindjia harimwa demokrasia ukaya yezi lazima wafanye he voti nge mndru ayihundre. Kaza pvahanu Bob Denard, izadjiri 99, ila exception à la règle, kazina udjiri tsena eka Mngu apvendze. Na mwono alhamdulillah, ziri beli ya marunda, hauka mwono, okutuzi udjiri, wandru wende Pretoria, wende Addis Abeba, wende Tanarivu kwadja hundra shawiri. Rende Mwali, Fomboni ndo rakahundre shawiri yaho ukutuzi. Nge eritsofanya ndrongoo djana zirifai. Leo katsufanya zadjo rifai. Eba leo inu, e sirikali liyo, ketsukiri kadha kadha. Esha tsonga ritsodjwa rakantsi, les yeux dans les yeux, face à face. Ramba zitsukiri, unatsukiri. Ele unu ngasina besoin ukaya communauté internationale wadje, nketsi la mina bo corps discuter. Uke kaurongoo shindzuwani ngamdjwelewa, baki karongoa shingazidja. Ha? Fazuli karongoa shimwali ngamwelewa, baki karongoa shimwali. Ha? Karidjwelewana. Ha? Sha mamdjo, ntsina usubutu nambe ka Mnyezi Mungu nahondowe. Ntsina ambia mndzuwani ka Mnyezi Mungu nahondowe. Ntsina uzamba. Ha, ntsina uzamba. Ha. Sha karidjwelewana. Basi pvala ndru kantsi wahadisi. Eka ngwadjelewana amba ka ngena ripare mndru yadje, yadje ake intermédiaire. Iyo nde namna kiunanya. Ha. Iyo nde heli raeshiho midjini, raeshiho mahalani pia, harimwa ze famille, wandru tsoka ntsi, wandru wahadisi. Ngaridja shilala ngena mpare mze yadje. Mkantsi kimdji kamdja na mpare chef du village yadje. Sha hari, Waafrika warambia ukaya, ye nguo ya nkudi, yo ufulwa harumwa e famille. Le linge sale se lave dans la famille. Wenge karikantsi rihadisi. Apvo si ndo ridjo amba zinu ngariparao ye COI. Zinu ngariparao ye OIA. Zinu ngariparao ye OIF. Zinu ngariparao ye ONU. Hau zinu ngaritsaho ntsi mwananyasi wadje warisaidiye. Fomboni wakati raka usinye, le 17 février, basi rika wandru watsanu ika maha mengi ngamdjo karadhi. Wakomori raka usinya ye katiba ile. Wandru watsanu wa mfukare, bo mfeshele. Basi, pvo risinye upvala, pvala mi tsikafikiri ula mzaha. Tsipara mdzima harumwa wananyasi wa communauté internationale waka ma observateur. Saba ka, ngamsinye, ba, we, mashallah, nike, nke nsinye. Apvo nakahwelewa. Apvo nakahwelewa ka, hakahandza, yahundre ufahari ka ye mengoni mwa wandru wasinye, harumwa mwonano ula. Sha ula si nde rafanya, enge ndjamwambiya ritsodjo karisinye sisi. Ngele ritsonda Fomboni le 17 février. Risinye ze accord zila. Mundreme bwe hata baba kamtsutsa. Zindja ndziani hata pvaha. Ngamwandzo ridiscute, ngamnenga mwambe zo zahanyu, mlanda hunu zo zahanyu. Namnambiye ndo pvia sinya harumwa accord. Ngwadjala ngamina mwosera si. Na nge pvanu wakati pvanu. Ha? Sabedi, astuce. Ha? Wakana astuce nkuu halisa, halisa djadja sinye ze astuce za. Ha. Ngasi yapvo. Ha. Nge pvanu nyinyi mwatsusinye. Mwakaurema ze accord, ngamrenge mwambe zo za Namdje rihadisi, ze accord za Fomboni, ila tsi nde Kur'ani. Na ila tsi nde za handani. Harumwa ukolo pvanu, indépendance irengwa 75, pvwafanywa constitution. Pvwadja pvafanya coup d'État 75 iyo, pvafanya constitution yasa. Pvafanya coup d'État ya pvili, pvafanya constitution. Yaani, ha usikitifu, izo zika ufanyiha ha coup d'État. Inu, rafanya 2017, rafanya 2001, pvwadjiri taabu. Sha mwono, ukaya 2009, e mwanama habadili. Ko mna pvanu ngo? Tsidjila 2011, 2012, e mwanama Mwaliba harudi habadili. Ko mna pvanu ngo? Ipvanu tsi mndrende ndrongo hino kana baraka mna mbaze ngo nahamba. Ha? Kamna mbaze nafanya ndja utsaha swamaha. Namnambiye ndja utsaha swamaha. Ha. Subira hau. Mashallah. Sabru min arrahman. Ngamdjo subiri. Sha, wananyadja pvanu wabadili, wala kwadja pare population kana ndje mvoti, wapve harumwa assemblée wakane majorité, ende ivoti wapvala. Ezi, ko mna pvanu. Haya, ridja 2016. Mwenyezi Mungu hadjaaliya mdru nkazo mana izo. Wadjuha wandru rahana dja vote wamba naribadiliye constitution inu. Narifanye bilan yahe maha 40 na mingapvi yahe indépendance. Wakati naka harumwa campagne tsamba ukaya eka mnivoti ngamdjo ifanya, bahi namnisaidiye. Harumwa kakwadja nisaidiya usheleya mwaswamihi. Sha tsirenge engagement iyo, hofungwao. Ridja rifanya zi assises. E communauté internationale wakaya apvo rizifanya. Zi assises zamba uka ngandzo pvafanya kadha na kadha. Ngaridja pveha fere assemblée, na wakati opvaka assemblée yakapvo. Sha pvanu ripare peuple kamili wadje wambe, engwao radhi hau kwatsi radhi. Halafu ridungwe zadunga hata dje mraba. Basi kwezi watukufu, e maheyo yarelwao, ritsidaze. Sha mtsire maheyo ya mandao, na mnongwe hamba pvi. Parce que ngapvo mze Mfarantsa amba ukaya, quand il y a du bruit, on parle pas. Ka ngapvo kiyo hakumdru kadorongoa kumdru djeshi. Wage mtsire kiyo ya mandao sha na mnongwe hamba pvi. Mwambe ka wakati udja, ngapvo voti djo ka uka 2024 na 2025, tsi nde za chambre de commerce, baza za kaudunga confusion. Ze voti za président de la République ngizo 2024 ne ma gouverneur. Eza he ma député, ma honorable, ngazido ka 2025. Basi ndo wakati lazimu ridje rikentsi, ritwalii, E mashakili yadjiri, e ngarifanyao. Ezinu ngaridjo shinda rifanye sisi, ngaridjo fanya. Ezinu ngaritsaho msaada, ngaridjo tsaha yedwe msaada rimtsaho, rishiliane. Sha kana udjo baki pvondze, ndo pvuliza ze poudre na mana. Na nele djosi, ikao ridjo kufanya ndrongo. Ewa nge, kwezi watukufu, entsi inu yahatru. Na Mnyezi Mungu nde ambaze ndrongo izo. Uka الله أعلم حيث يجعل رسالته. Ya. Ani kapvatsi mndru auzisiwa ka ngwandzo uri hwanda. Sha Mnyezi Mungu hatsungua karidjerike harumwa entsi inu. Hadja rahantsi harumwa entsi inu. Mwone neema he dini. Ngapvo ntsi nkuu, majirani watru wanu habale harere yayo hunu. Yapvo karitsina khiyari. Rangwa rike pvanu, rila makabana mrenge dhwamana zahanyu. Mwanadamu ye urenge dhwamana yahahe. Mbe nde ikofungwa inkwamba mani. Pvaha nde likobaliwa linkwamba hindru. Sha mwanadamu ngandzo arenge dhwamana zahahe. Mnyezi Mungu nde hamba. Riwono harumwa etarehi piya. Kakapvantsi ntsi yafanywa ni nyama, tsofanywa ni wanadamu. Emahala ridjo hau renge riski rende refa ho baharini. No rende harumwa entsi rahundre undro wa uwatsolekeza entsi yahawo. Na pvo wawo mweshelee wakati iyo wafanya mahadjana, 200, 300, nge waka ufanya entsi yahawo. Si Mnyezi Mungu arinike neema, apvaha inu ka izafanywa harumwa maha 300, ngaridjo shinda rizifanye harumwa maha 30. Ezafanywa harumwa maha 30, ngaridjo shinda rizifanye harumwa maha 3. Na tuwezeza ho, amani ratia pvanu harumwa 90, 2001. Ngamwonao ze ntsi nkuu. Les grandes puissances du monde, mwangalie tarehi yahawo. Wadjiwana hata harumwa maha 100 kamili. Mwono djana na yeswa Marekani, waka ucélébrer maha 100 ya manuwari waka hulwawa. Weke eneema Mnyezi Mungu arinika uka izo wandru waka ufanya harumwa maha 10, ndo ndo warizifanya harumwa maha 2, ndo wakati waka limu haraka, nde mndru arenge dhwamana hahe. Haka iyo nde ikhtilafu yahatru no wasaya, ezinyama zasaya. Yapvo ndo ka sisi, rinkiwa uka ngamrenga udhwamana, no hambwa akida, conviction, uamini ndrongo uzifanye. Na pvo udo djuwa ka ngodjo uzisiwa. Ngapvo wandru wayili, mndru mdzima, astaghfirullah, nde djo uzisa. Mnyezi Mungu. Wende djo ka uzisa wangu. Sha djana bwaka hari etarehi yo uhukumu. Weke leo eshelea etarehi, owatsu amini Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu hadja nasi piya amini Mungu, apvo narishelee Mnyezi Mungu. Bako mndru yoshinda hadaye Mnyezi Mungu. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Weke, ne mndru narenge dhwamana hahe. Edhwamana rankiwa tsi urama hiyo harumwa Facebook. Edhwamana rankiwa tsi hamba ndrabo harumwa réseaux sociaux. Pvala pvala harumwa mviyo, tsi siuha. Ukataka ukazi ngazi kaula muha. Na pvala tsa mwakanga pvwa mviyo zido kaula Farantsa zidje leo, zidje zinzeke kandja hunu Ndzuwani. Sha mwisha utsi siuha, kazidja ndrena ndrongo. Wo Facebook na réseaux sociaux. Juzi la Farantsa zika udja Moroni, amba kapvwa mviyo udjo trende iho, yende yakentsi, bahi kudjo ona kana waterise. Epvo nge iyo, tsi ndo idjo hendesa yentsi. Pvanu hata critique, ngami tayari nde critique ni mwanadamu. Ngamdjuo ka ngamfanyo ghala twisintsi. She critique nandzishe barua. Nandzishe barua ka zanu ngwafanya zila, epare waka hifanya hula, ifanyiha nayi. Haule uno mwenje na mbe mutria okotsi mwema, ketsi ndjema heli iyo. Haule université ketsu fonctionner. Haule lapitali mwifanyao, tsi nde heli ila. Ngami tayari upande uwo. Epvo nge kwezi watukufu, wakati udja, ne mndru yarenge dhwamana yahe, hauka etarehi ndo hakimu, mwongozi hazamba, ngudjo mrehemu, hauka le 29 ya mai, ndo yaka esheha ufahamu, ngudjo mrehemu. Sha, pvale tarehi, izo watsuhamba ndo kaya, Mwanadamu nde ufanyo tareha. Eka nungwamba yo tareha ya Adamu, izo nde ze ndrongoo Adamu yafanya. Eka nungwamba tareha ya Nuhu, ndizo Nuhu yafanya. Eka nungwamba tareha ya mtrume, ndizo mtrume yafanya. Eka nungwamba tareha ya Napoléon na kadha na kadha, ndizo wafanya. Basi ye tareha idjo ka uhukumu ndizo wafanya wewe. Ipvo nge sontsi pia ngasi madhwamana, ngaridjo hukumulwa ne tareha, sha tsena, ngapvo mahala tsayo. Pvoko eka mndru hende mndru kadjibe ha baruwa. Iho kahuna telefoni, iho kahuna WhatsApp, kahuna réseaux sociaux. Iho nde lazimu rudo fikiri iho. Haka ko wopvira, ngaridjo kahenda iho, ngaridjo humwa henda, rende ha husnul khatima, sha ko wopvira rabaka sontsi pia, ngaridjo henda iho. Yapvo kwezi ha utimizi. Haka ngono heli mwadasa iyo pia kamtsandza mziye. Si, dasa, kamtsandza mziye, na tsasi. Sa, lansuri idja. Nge yapvo rizama ngaziredjeyo, ke yapvo iyo nde conclusion. Ukaya mrihantsi pvanu, ribala programme amba émergence, mrikubaliyayo. 2016 rindja ndziani. Pvanu zafanya nusu heze hazi. Sha idja heze assises za recommandewa ne société civile, no wazee, mtsongo kazwa ndrabo, kaha changer constitution afanye zo kahandza. Na zila ngapvo wandru wazi proposer rahana djadja harumwa yezi. Ridja harumwa ze assises. Rilawa yapvo rende harumwa ye référendum. Rilawa yapvo rende harumwa ze voti. Epvo nge wakati wo uka mshashi ho shinde émergence ritrendziana. Sha Mngu hadjaaliya 2019 ravotewa. Ye parakaniyo rende Farantsa. Mwanama Macron hakubali, wala han invité iho. En juillet, tsende tsimwamba ka mwandzo nifanye conférence en décembre, hakubali. Rifanya iho, mwono nyontsi pia, Banque Mondiale, BAD, Union Européenne, wandru pia FMI, wara accompagner. Wadji prononcer ka wadjo risaidia harumwa maendeleo. Ngapvaha, ngandzo rizitrendziani. Baike ha usikitifu, Covid hadja hadji invité, hadjilalika. Sha ridjo humshinda haraka eka Mngu hapvendza. Rendelee harumwa plan émergence iyo, ritrendziani, ne mndru arenge le funvu lahe, Mwenyezi Mungu hadjaaliye, opvahanu rawaswili ritiredjei dingoni, sha rende utsoni eka Mngu hapvendza. Rika upara mndru amba PMA, pays les moins avancés. Basi idja Banque Mondiale waka utsungu wa ntsi, waka ulawa harumwa PMA, wahiya harumwa ngwao PRI, pays à revenu intermédiaire, basi na Sénégal rehezi wapande wana Côte d'Ivoire. Yo tsi kibri, sha ngamwambiyo ni mdjifahari. Wandru wao ndja wanka hata mwashintru. Wao ndo wakotwa mwashintru, wao ndo nkwa mwashintru. Ze ntsi pia ngizo zindji hunu, no amba ndasi, ngarindjiyao harumwa ye pays intermédiaire. Yapvo waka urambia uka entsi ya mwadunga na mwendelee, ba iyo nde ndjema. Mwono juzi upande wa kisiasa, ridja ridésignewa ukaya ngasi makamu raisi wahe Union Africaine, baada Sénégal. Wala karidja wanka mba hinu. Sha pvala waonesa uka, yapvo upande wahe akiba, e Banque Mondiale mba, c'est bon. Upande wa siasa Union Africaine wala baka entsi ya ndeheli iyo, basi leo kari mdje mke pvanu, mrisaidie, harumwa hotsaha shawiri, harumwa ze mashakili yalo harumwa Afrika. Mwono tsi recevoir Éthiopie, tsi recevoir Égypte, tsi recevoir Soudan, prochainement tsi recevoir Éthiopie, rende Mozambique. Heze problème izo ya lazimu leo inu, riwasaidie wahundre solution, yapvo pvahanu rawaswili, ondo hukana baraka. Itsike maudunga ritsaho wandru wadja rifanye shawiri. Pvapvo rihada wandru. Rwahada. Eka leo wadja pvakana mdje. Ba ngapvo taabu mahala fulani na mahala fulani mwende mwatsahe solution hayo. Maudu ridja rifanya taabu zahatru, Mwenyezi Mungu naripvwene shari. Pvange, iyo riwaswili. E mana rawaswili yapvo, nde amani. Nde amani, al-aman, al-aman. Pvange, embapvi iyo, neke nde lijimbo lahatru sontsi pia, neke ndo uradi wahatru sontsi pia. Haina mndru yafanye djwadjo shinda no pvwake amani. Nde mana pvoko, zangwa pvanu ngamziredjei, na pvo iyo tsi nde fraternité, ngamferesheo na pveshela marahaba le jeshi lahatru. Nimwambieni, zo mze wangu mufti hamba Mngu namrehemu. Hamba, leo inu, ika ngapvo madélinquant mahala fulani, mtru wa délinquant wo hende harumwa le jeshi, basi madélinquant lo harumwa jeshi wa hostili, wo wahatru tsi ndatsu waza. Pvange le uka le jeshi wafanya ndrongoo itso ndiyo. Hadani ndo djoka wala wana wahatru. Le jeshi lo karidjarenga ndru Tanzani, hau Bushini, hau Shini. Wao wa Komori, kapvatsi mdji mdzima utsona mwana ulio harumwa armée, hau gendarmerie, hau police. Pvange wala wena zo udjiri, nariwapare, eza djiri hindri. Etso ba mdje mfanye amani, ngamfanye tso ndiyo, kwadjo heleza. Djatsi djiri tsena. Sha ngamzambo pvanu. Hamba pvi. Mtsidjo fikiri ke sukari he yawe tension. Ze habari za uattaquer majeshi na zikaze mbapvi hanu ngamzambo pvanu. Ngamzambo pvanu nziredjei. Na pvo tsi ndo ka mimi jeshi no tsi zindrwadji. Pvanu hata président Sambi pvala hatsoka jeshi haka chef suprême des armées. Ikililu haka chef suprême des armées. Edhwamana inu kanga weni yo, we uka chef suprême des armées, reka uka jeshi, reka kudjaka jeshi. Sha mimi, ene mana hundra ukatibiriho, ngamdjo mtso uzidjuwa. Hakati kaiho ngamdjuwe zadjiri. Na mtafadhwali wa Komori watukufu. Wakati kapvadjiri mba mzaha mba tabu ne mndru ngudjo haye halala. Pvahe jeshi ka permission haroha, na pvala kadja parwa. Itsi nuka ulafanya mzaha. Pvanu ze aya, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Ndrongoo ntsanu. Ndrongoo ntsanu Mwenyezi Mungu ngudjo kaurilauziya hizo. Basi ye khaufu, omwandoni ndo fasiri kade ze taabu za sécurité no tsi zindrwadji. Sha mbona pvaha covid, hadja shinde sécurité. Hake, eka pvadjiri ya taabu wandru wawanao mdjini pvala, ngorambiyo utsatsa ya hwendzaho. Le jeshi lidja, wadja wa affronter ze ndrongoo zile. Sha covid ko mndru ashinda tawa. Hata mbono wandru wake mahala amba kwatawao, basi waka hibali awaere wananyao. Apvo narentsi covid, bari sadi mvungu wa dumba, sha narambe zahe amani. Basi wanu wana wahanyu, wasoma, mndru adjo ufanya uduktera, yafanye kadha na kadha na kadha. No yatsunguwa kangudjwa kentsi ya assurer amani yahatru. Hautriya fidiya eziungo zahahe ne maesha yahahe. Kapvatsi ufanya mzaha kwezi watukufu. Ezadjiri siku lahe référendum. Zadja zadjiri Moroni juzi, zadjiri hunu. Basi ngamwambioni ukaya, ngamdjo hunswamihi bo kuswayi, ntsudjuwa kamdjo shinda nswamihi. Ntsudjuwa. Namdjo ntela Fatima djana shinda nswamihi. Sha ba eka tsiswamihi, ntsina udiwaza. Bo ngapvo ngamrongozo wa Komori piya. Ukaya kapvana ndrongoo zitsona limite na riziye yapvo. Kamna udja udjivurana kimrani, kimidji, mtsahe wandru wadjo msaidiyeni, halafu wadja ke masibli yahanyu. Menge iyo tsidjo tsaha sontsi piya rirongozane midjini, rirongozane mahalani katsi ndeheli iyo, nena mndru udjo fanya ufudjari uwo ngamwandzo mumbaliye yadje. Eka mumbaliya hadja, kapvamdjo samihi, Beke tsina udiwaza. Sha mtsirentsi tsimparisa mimi tsimfungu, ndja mdo fanya za intervention. Ezo mwabali ya hindri. Ha? Na mumbale yadje. Kapvatsi tabu. Tsimwambani kwa wana hatru sontsi pia. Ngwadjala sifa mi ndzima. E mwana kaheza limbu na mbehe mwamba ka si damu ndzima, si dini ndzima. Wala yu atswendjeza wala ndo ka sifa mi ndzima. Sifa mi ndzima. Midjila djitsuo, hatsudjo mwambani famille zilo Ngazidja hata, ya mwambani zilo Mwali na zilo Maore. Très honorable tsuo, hatsudjo mwambiani ze famille zilo mahalani pia. Mimi ngamdjo mnika manu ngani mwambieni famille zahangu zilo Ndzuwani na Mwali. Sha mdjo nika mba hindru randzi. Mnyezi Mngu arinike neema iyo, yahe ka sifa mi ndzima, ani neema yambwao tolérance, yahe harimwa entsi inu adjale ibaki, ya ukale omnu ngulo Ndzuwani ende halola Ngazidja, halawa Ngazidja halola Mwali, halawa Mwali halola Maore, na pvo ngudongoza pawe yapveheze ntsihu. Eza djiri, utsolo wa Ngazidja hwaka. Baike mathna wa thulatha wa ruba. Haya, leo mnu nge Ndzuwani. Halawa Sima hende halola Nyimakele. No wakati yo mnu ngondo he mindru yapveheze ntsihu. Ngapvadja kapare kodjwa bagari. Mndru halawa Mtsamdu hende Kuveti halola. Halawa hadja halola Mtsamdu. Hani, emnu kudjo elezadje, ila tsika udjiridje. Ila nde tolérance. Ila nde uka sifa mi ndzima, si wandru wadzima. Kapvadja ka hata mba tabu ya ukale omndzuwani alole Mngazidja, hau Mngazidja alole Maore, hau Maore alole Mwali. Kapvadja ka mba tabu. Wala harumwa isiwa idzima kapvadja ka mba tabu ka mndru ale bavu fulani, adje bari fulani, hau yale mdji fulani, na mli kapvadja ka mba tabu hata. Basi pvanu si wandru wadzima. Mwengene mana ko, amani inu, Mnyezi Mngu harinike neema iyo ka ngaridjo ushinda rizingare, hana wandru walio harumwa ethnie na tribu, woko hata wo kwarongozana. Ba ngapvo ntsi za Afrika, woke e lugha hawo nde kizungu, ye nde langue nationale. Ye lugha hawo nde shingereza. Hani tsi nationale harumwa e constitution. Nyi ndo ne maraisi ka ngwarongowao, otsorongowa kizungu. Mi mwono mi urongowa kizungu na shikomori. Katsi twalino nono mi urongowa shiarabu na shikomori. Na mnambiye, ntsi fulani, mbwisheke président harongowe lugha yahe ntsi, nge haka urongowe lugha ya kidjeni. Ndese ndo wananyasi walo hunu Tanzania, harumwa Swahili, haka miongoni mwa ye hazi Mze Nyerere yafanya, ndo uka hafanye lugha ila, sha ze ntsi zasaya, ye lugha kidjeni nde ilo langue nationale yahawo. Wakantsi harumwa tribu, harumwa kabila pvoko, ole rongowa, wo ikatswelewa. Tsi nde ya hatru, ya uka nguna hondowe. Wakati ndiyo, yo ndrongo ndzima. Sha wowo kadjadjo shilele izo lambao, pvwake karongowa kizungu ndo wadjo helewana. Pvwake iyo neema Mnyezi Mngu harinika. Uka si wandru wadzima, dini ndzima, damu ndzima, pvwake apvo amani inu. Mtrume harambia, اللهم صل وسلم، من رأى منكم منكرا فليغيره بيده أو بلسانه أو بقلبه وهو أضعف الإيمان. Yapvo kalbi, eka hukoza, eka hukoza za kweli kuna usiu. Ne mana utsodjo siwa hindru, ndo uka ngandzo udjuhe upare maire, upare préfet, upare chef du village, upare commandant de la brigade, nde mana watsusiu. Hani eka ukoza he roho, watsushindo hamba he hanyu, watsushindo fanya wo mhono, yapvo e roho eka ikoza, sha pare mndru aladhimu yahundre shawiri harumwa le tabu la. Adjefa. Wengi apvo wananyasi majeshi, nganya uaminifu wahatru, ngasi hodingoni mwanyu, rimsaidieni, harumwa hazi mfanyao, mfanya mronesa, harumwa covid, hofungwe madoktera, mfanya hazi ndrondrondro. Izo ngamzidjo ndrondrondro, aka mdjo kaya, wao kwana lera, mdja hazi na uroha. Eka mndru andja pvala, ndo aheze drapeau, apvo ngotsoka pvo hata besede ntswa belika unumba katrende uvuma nde une mdrumshe. Wenge lazima rimshukurieni. Nimwambieni ukaya namuamini Mungu, Ukaya zinu ngomfanyao, ngamzifanyao hasibabu Mnyezi Mungu. Haukaya Mnyezi Mungu tsi dhwalimu. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Ngudjo mlipvani ndo kamngapvendze, nasi ngaramini uka kamlipvwa ndo, yapvo amani ngudjo kaya, ye amani yahatru inde neema nkuu, idjo utsonga, tsi ndo kari hunde mapesa no tsi ndrwadji, hata mndru atsoshinda ende yaswali, mndru angufunge tsumu, mndru ende hedja, ni zila nguzo ntsanu za kiislamu namba rizifanye, basi kakapvatsi amani hata izo kuna ufanya. Ngelewe amani kopvopvira, pvo ngeri hundro neema iyo, ngendo etawa, ولنبلونكم بشيء من الخوف, Mnyezi Mungu rilauzo, weke haraka, وبشر الصابرين, riswubiri, riafonze nungo, rihundre shauri yahayo. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu mwambilwa mkentsi, raha msilawe, watukufu mlio mlongo juu, watru mlio tengweni na mkentsi, na mkentsi msilawe, ile raisi ahilawa pvo mlawe, pvapvo msandu wa msilawe, wantru mlio ho na mkentsi watukufu. Watukufu, baanda rawaswili pvani, bwana directeur de cabinet Belu, na bwana mwandzishi Afretani, Mirwadi, na wantru wanyu wontsi pia, Rastami, na wantru mwakashangire shuhuli usimfereshiani, mana urongolwa mba ishuhuli itimu, madéputé, na mawaziri, na mamera pia, risimkaribisa wakati unu pvani, moja mengoni mwa mazehi hatwib, mwenye Daud Othmani, aja ripve fatiha ya huba ya litengwe. Ha mara yangina msimbi wa mustahamili raisi alawe, ivo wakati yo rivolo ruhusa, ha utsaha rijue rista. Pvapvo, Sheikh Daud Othmani, tafadhali uje ripve fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنا بالله، اعتصمنا بالله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع العظيم. يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله، يا كريم، يا رحمن، يا رحيم، يا مبدئ، يا معيد، يا فعال لما يريد. نسألك الذي ملأ به أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، أنت الذي وسعت كل شيء، لا إله إلا أنت، يا مغيث أغثنا يا الله، يا مغيث أغثنا يا الله، يا مغيث أغثنا يا الله، اللهم بهيبة على فضلك يا كريم، ونسألك بالقرآن العظيم وبنور وجهك الكريم الذي أشرقت به السماوات والأرضون، وباسمك الذي تنزل المطر والرحمة على ما تشاء من عبادك، إنك على ما تشاء قدير، قدير على ما تشاء يا الله، قدير على ما تشاء يا الله. اللهم يا عزيز، يا عزيز، يا عزيز، يا معين، يا معين، أن تكون لنا عونا في أقوالنا وأفعالنا، وأن ترفع عنا كل هم وضر وشر بلطفك يا لطيف، إنك أنت اللطيف الخبير. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء العزيز. اللهم سر بنا في السر بالإجابة، ووفقنا للتوبة والإنابة، وافتح لأدعيتنا أبواب الإجابة. يا من إذا دعاه المضطر أجاب، يا من يقول شيء كن فيكون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وبينهما مغفرة ورحمة. وصل اللهم محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Shukran. Risambiwa ristahamili raisi alawe, wakati yo ridjuwe rilawe. Vavo risambiwa ristahamili raisi alawe, vo ridjuwe rilawe. Vavo haustahamili foni. Député. Naam, ça va. Ewa. C'est comme ça. Ça va. Este es el final, el final. Si no vuelvo a estar contigo, oye bien lo que te digo. Nashukuru.